To, jasemet pherangke abitung abang choro pajirlo. Pini muhat pu KSA asong ja than ponlo. Itum pini dak pherangke amei kephan nangkok jasemet abangke non la Chiti achiklo mate September achiklo. Non la niphai sirkep, kep, kre-isi la nithom abangke Dongkamukam Circle Office adung arai nelitum sit-in demonstration mate ingni thip pen PGR, VGR aphuthak kachesong pado-ponji la nithom sirkep, kep, kre-isi. Lasi kechengsi alam abangke pini Karbi Anglong atok anu rat det kedo-an aphan kachiningri abang le la sirkep, kep, kre-isi la nithom along abangke nangtum cherap cheto abang dovek nangji, song, party, dhorom hala chipu chejong chipin pen ladak cherap cheto le. Lapen komatne abang jongsi nithom ke dodun un-e pulotangte arnisi do pen puthot ahem asai pen chepatak nang pusitame dam ta chok seta la nithom angbong pen arnisi ma arnisi nangdodun anta chok irap det aphan chini kita kena. Seta, oh, chelar chelar. Sitame songjapo, songjapi atum an abang dak si dopo, la nithom abangke dak ingni thip si dopo, kecho kejun pen kechenglo, kopima la nithom an abangke cheterek pen si dak Dongkamukam Circle Office atheng si dopo. Lasi kopi ajoine si laso a-PGR, VGR aphuthak kachesong abang angthun ingthun nangbom ma pu jongsi komatne karju abang do pulotangte kachini nang abang lelo. PGR, VGR aphuthak kechengsi Karbi Anglong Autonomous Council pen klemvekpo, eviction klemvekpo pu kapangdak arni abangke rat det chehok prolo, komatne mek kripu abang dolo, aning arong kenta. Lasonsi kadokave aning aronglo. Voiphit seta non arni apor choklet Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction notice la-an la-an angbong pen ape ri chitidun nangpo, cheterek nangpo pu labangso a-notice alo pidet aphi seta, ha arni apor jut-et aphi seta non anta kacheterekji aphan mate katerekji aphan thang angring angthek amatsi klangjelang. Ante doklit nangpo ma? Mon ma chesong lang ke? Hala abang chak sila. Komat neli chesong ta ning dokde, hala neli chesong ta ning dokde, komat kachesong si ning dokde nang ilitum ante. Ladak ilitum rat det, ilitum laso alam abang chak sila. Lasi lapu kachingkhin dirlok pulotangte neliphan ta phan pharo mo ning dokdelo. Komat neliphan ta 100% mo ning dokdelo. Seta pulo Karbi atum ta kalam telo la munpho, la ri munpho ta chingdonde, la chingdonde seta, la chingdonde pin seta, laso ri pensi an chumbomlo. La kachingdonde angbong si pachingdon nangkok. Chetonpet ti un-elo. Seta la ri hong si do nangpo la hongpo. So thaksi non laso kachesong PGR, VGR chun nangji pu jongsi ilitum ining aklong pen kamatha jongsi do pulotangte laso kachesong do nangkokpo, chun nangkokpo pen. Lasi rat det aphan chiningriji abangke manghu nangne, manghu nangne. Ilitum asong kaprek alam matha thipin pen PGR, VGR along katerek katharli abangke chunvek nangji pu la ete matha thip la chok-i. Lahelo. Lasi kopi apotsi chesong nangkok ma pu amohet la puponlo. Eviction notice pi-et tang-et aphi ta non anta eviction keklemji aphan thangnat ta angthek avelang. Lasi pini nelitum rat athengno si pini ningjelo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari ponsi amat hai Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong atum Karbi Anglong arat aphan chobaidetlo. Chobaidetlo pu athe abangke eviction notice pi-et aphi ta eviction klemkle. Eviction klemkledet anta kalilang, hala PGR arlo kedo atum aphan non anta beha bepar ta paklem longbomlang. Ante dak mathasi nang, halatum aphan katereji ma, mane kangthurji ma? Hala beha bepar paklem longbom ke lake kangthur kalilang mate. Lasi council atum aphrangsi lam chepeklar tha. Katereji ma, kangthurji ma? Katereji ma, kapachingthurji ma? Halaso abang lam peklar tha. Jongsi terekpo pulotangte kopisi dak kapachingthurbom nanglang? Kopisi business avarsai kipibom nanglang? Jongsi terekvekpo, tharlevekpo pulotangte kopisi dak sai pachikibom nanglang? Lasi katereji ma, kapachingthurji ma latum aphan? PGR arlo kedo atum aphan halaso alam abang council pen peklar tha. Seta non amat ilitum kachini abang ke katerengji aphan aning hanghe si kapachingthurji aphan si aning hangrong. Lasi he Mohet Rongphar sangho ta pulo council pen fencing asai si klemji, biri kangpai asai si klemji pu. Lasi biri ingpaiji ma ingpaipe ma council alam. Biri ingpai nangji pu ke Karbi Anglong along bang chok inut nang amita ningje ser hang ser bang ave. Biri ingpai nangji pu ke. Eviction klem nangji pusi ningje. Trading license ingthan pet sita beha bepar keklem bang ingtonkok nangji pusi ningje. Sai katiki ington nangji pusi ta kaningje. Pini ta PGR arlo kedo suri pho ma, suri throk ma, suri sirkep ma, bang ko-an ma electoral arlo, voter list arlo kedo halatum amen ingthan etheng pusi kaningje. Ante rat atum kehang ason abang pachunche, alangtum aning kehang atengsi biri kangpai ta ho, pine a banner saran plok plok ta ho, lahai si nangklem ore. Rat asi bang ajuche pin. Kehang abang ke an. Kipi abang ke hor, putangte koson lake te. Lasi kehang pen kapachir chetonte pin. Lasi council atum rat asi angtong arjulongledet ma pu abang si pini rat arju nangkok. Lasi ultimatum ta pilo, kachesong ingsamjin pen. Ultimatum pilo, ni krepho angbong alanglitum laso eviction abang pechun nangji pu halaso ultimatum ta alangtum akam pet si pini bang klemkledetlo. Lasi non ke rat atum ephi kachini nangji abang ke pressure jongsi pipe, jongsi ingdoide pulotangte council asor ke lake klemkledetlo. Apotsi itum non ke kachesong helo tovar lo. Jongsi nangli pen neli ta ning chedokde, laphan le ning samdunde pu laso kachikim det tot an tang yang pulotangte laso kachesong lake aphrang damdun-etlo, PGR alam ta tene kumlo. Ta jongsi chun nangji pulotangte nangli laphan ning dokde, laphan ning samdunde pu kamatha abang lake ington nangkok. Lahelo, ahok pen alam ke, ahok alam ke hodak. Seta lahelo ahok alam lo. Lake kroikre putang chunchelo. Lasi rat aphan kachini, pachini lahelo, chihek pen abang ke sirkep, kep, kre-isi, 9, 10, 11. Non jasemet dak Dongkamukam along kachesong abang ke 9, 10, 11. Lapen laso aphi abang ke Phuloni circle ta dopo, laso aphi abang Kaprek circle ta dopo, la abang ke itum aphan pachini ponpo. Ta non amat kachini nangji abang ke sirkep, kep, kre-isi, 9, 10, 11 of September abang ke dak Dongkamukam circle office atum si ingni thip pen PGR, VGR kita kachesong patuton lahelo rat. Labangso, thelang. Labangso PGR, VGR alongle eviction nangji pu abatai batai rat chesongdet pen. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso PGR, VGR alongle eviction sedet. Lake haladak kedo keche kebe atum aphan la Karbi Anglong Autonomous Council pensi chojordetlo pusi puji ma. Chojordetlo kalima kalang ma pu alam abang neli asap pu apung koichet ko seta neli kamatha dam ateng, nelitum kamatha ateng lang damlo putangte alanglitum jasemet hala vote bank abang si chematha dam ronglo. Chojor chojor je seta vote bank abang chematha dam ronglo. Hala akhai virdet na, longri virdet na pu abang ke aphi bikoklo, aphrangsi abang ke latum aphan perek thap nelitum a vote bank ke bukdakpo pu abang si chematha ronglo. PGR along kathale abang aphi alam lo, hala Sarthe Phangcho la edon vet alongle along anta chothan le thekthe lang anta. Ajir ding pilo Sarthe Phangcho dom sar ruan lo, ahem asar nung krit thang an lo, seta ningkan thomkep ta kepleng ko seta non anta la edon vet along pen anta Paramananda Bhagat pu atum aphan non anta thale thekthe thekthe yang lo. Lake, la-an anta therak thekthe lang pulotangte, anpar ke chinidetlo. Kopi ke therak ji lang pachinidetlo. Ta thekthedetlo. Si vote bank aphan kachinghon ajoine si longri aphan asi bikoklo pusi pu nangkok. Lapen non